Ni sawa none. Ni sawa ukewe. Sinabona. Ego tura. Haba nyine nabona ababonye mucengaha. Watubonye ducengaha? Uri mushasha hano? Oya, sindi mushasha hano ahubwo ndahamaze igihe mbahajya gusa sinkunda gusohoka kenshi. Kisi sohoka araho ngiye basi nyine sinkunda kwiyerereza. Ariko nibwo bwa mbere ndakubonye. Ariko si bwo bwa mbere. Si bwo bwa mbere namba nakubonye. Kenshi ndakubonye ucengaha. Muhiri wawe ndahazi narahatohoje ndahamenya kubera no kuri murandyohera cyane. No muhiri wanje urahazi? Ndahazi. No ntasize ntuzenye ya gri portail ndahazi. Yego ndahombora hazi. Sawa ni byiza ndagendeye ntako ndaje. Ntama nagende basabe basikindi gihe tutadusubire nimba atacibye batwara. Mbese ugomba kumbwira aho mbwari? Oya sinobivugira mwibarabara. Murabizi namwe biragoye mwibarabara. Icumenga ni iki turi abantu bakuze twisoneye kuyagira mwibarabara n'ikintu uba wumva utokigirira umuntu mwibarabara. Sawa. Yego. Ndagiye rero uzombona n'undi munsi. Hama sinzi ko muca nimero kugira ngo duce ndabahamagara. Yes. No. Nakoze. Sawa. Iyanje niyo nyene sinzi. Ndayibonye. Niki? Sawa murakoze. Nakoze. Nzobahamagara. Yego nta kibazo. Ndagerageje. Ngo ndakuryohera usanga ari inyishu y'Imana koko. Burya ariko ndaronderera umuhoro ndawufise mu kwaha. Nibateba kundondera je nzokwironderera kazima twahanye nimero. Mbega igisore ciza. Nawe n'umuboga yari ashirajya tuzeruka pe. Arugaye pe niwe ashirajya naguye ko pe. N'umwana nzosiga simva. Akaniko kanya kanini cyugiye cyo kwihorera ku babyeyi banje. Wa mugore n'igihe kinini yacanye nipfuje kuba muhura nawe, ariko no munsi ndakeka nimba ari Imana nimba ari Satani irabikoze ndahuye nawe. Amaraso y'ababyeyi banje yasenzetse ku bwawe. Ndashaka kuzobona amaraso yawe hakuruka ima rimwe rimwe mbona rikoka rimigwa n'isi gahoro gahoro. Nawe ugiye ngaho ugwanura ari ubwinyura shinya ngo ndakwishimira. Iyo wari ubundi uzi icyo ushaka ntibari kuntwengera, ariko ndaje ndaguhangura iryinyo rimwe rimwe mpaka ndagushyize mu nda y'isi wumva uko upfa bimera. Ndakuziye kandi yita. Grafere wajeja.
umenga meze neza ndiko ndakuraba mbona umengo ko ndakuzi sikuri bro iyi si yo guhora misi yose witwenge kubera ko rimwe haraho itwengera ikaguhongora amenyo yose ugasigara uri bishinyara. Iyi si ishobora kukunyaga ikintu c'agaciro ikagitwara pe kuri utazongera kukibona. Iyi si ishobora kugutwara ibintu waharaniye imyaka n'imyaka ariko mu kanya gatoya ikagatwara. Iyi si ndiko ndavuga ishobora kugutwara umunezero wawe wose ukazuba uhangayitse urushiye mu mutima. Rero ntutangazwe n'ukuntu umeze, ariko irahumba hari ikintu itazigera intwara, ntizigera intwara ivyizigiro vyacu. Premièrement, ndagushimiye cyane. Ndagushimiye ku kigoro wakoresheje kugira ngo unyitabe. Nk'uko nyene turi abantu bakuze, ubundi nakumenye kuva kera. Nafashe umwanya muremure wo kukwigako hareze nk'imyaka ishika kuri 5 ndakureba urengana mu maso yanje, ndakuntu kugenda. Hari naho kenshi nazaje imbere y'umuryango wawe nkatera amahatira agatebe nkicara kugira ngo byibure bazi ndakubona urengana. Uravyumva? Rero nagomba ndagusabe utarabye imyaka yawe, utarabye uko ungana, basi nyene gusa nyene mbwira neza mu Kirundi ngatomora tumuvuge. basi naratembereye ndaja hirya no hino mpura n'abakobwa bakiri bato barambabariza umutima, benshi bancanga kenshi bampinduranya kujya bahindura impunzi. Hariho umwe wewe yadupanga ku mifungo nk'indagara, ndatinda ndarambirwa n'inkundo z'abana bakiri bato. Niko kumva ko jewe nokundana n'umuntu akuze ashobora kumenya agaciro kanje. Rero ndakwinginze n'ukuri please, ndagukunda, ndabona uransumba imyaka ariko nimba ataco byo gutwara. I love you, I love you mama, I love you, I love you, I need you, je t'aime, nakupenda.
kandi ndakwinginze nk'umwema neza na neza ubivuze ubikuye ku mutima n'izina ry'Imana nkubitwe n'inkuba Imana yo mw'ijuru ndahiye Imana yo mw'ijuru inkubita nyine hanyene n'ukuri ndagukunda cyane ndagukunda mu gitondo ku mugoroba saa sita ku mutaga saa munani aho hose mu gitondo mw'ijoro saa sita y'ijoro ndagukunda umwanya wari wose n'ukuri kw'Imana n'ukuri impe ndagukunda n'ukuri canke uri muri babandi sindavyumva neza sindanabitahura canke uri muri babandi babashaka kubona nyene ko urya ari munini ameze uku ngira no vraiment neza n'ubwenge bwiwe wawe urankunda jewe nuko sinanyoye ndagukunda basi mbarira kugira umenye ko ndagukunda ushaka ndire nimba kugira umenye ko ndagukunda ari kurira mbwira basi mpera aka kanya ndire hama nubona ko ndagukunda ndaza guhora mbarira cyangwa umbwira ikintu nuko kimeze ko ndagukunda cyane uko banakoresheje ibintu nini yaca ndagukunda basi ngo bari urankunda nyene rega jewe ndafise umwana w'umukobwa mungana wokunda umva je ko ufise umwana nati ibyo bintwaye reka ujya mwana wese ndamuzi yitwa Ivete abo sinarakumenye wewe twakangize yose nabanje gutohoza je ufise umwanya munini yaho kugira ngo ndagutohoza nimba ndinze ndaryogora nukuri narakwize ko cyane bihagije ndabona ko umuntu wisoneye uri umuntu hamwe ubana ubumfata neza ukama agaciro rero jewe sishakujya mwana ujya ni umwana wiwanje nanje nuvuga ngo turangana kandi nuyemera je nzombera papa wiwe turi mwibarabara ntuzogira isoni yiwanje umva je nubu nyine ngo tugende ushaka tugenda gufashe nubu nyine dusohoke ngaho hanze tugenda gufashe abaramukanya barateba neza mu kirundi jewe naramaze gukubitamwo nta bindi bintu novuga ngo injana hariya wendo wangu wa mutema sukari ya sabuni ya roho soma hariyo ugenda vyemera apana aha honyene ivyo gusa aha gusa ico conyene sigiye nifuze ko rwose makuvyo bitama vyawe vyiza nengana amarembo y'i Yerusalemu kandi kabanze ndakurabire kwa ndakubwire ikintu kimwe sibyo nunkunda ukanyizera ukumva neza ko nkwiye kuba umusheri wawe sinzo gusoma ngaho honyine nzofata igihe kimwe ndagusige uburuki umubiri wose ndagusomagure hose ndagusomagure apana kwitama gusa we mpamahirwe ndakwereke icyatumye Imana ingira umuhungu sibyo ayo mahirwe niwo munsi uzobona neza umunsi uzomenya neza ko utarajya ubuki aho urabwumvira ku musigati ndabona kwigara abo mwahuye ariko uzomenya neza ko bariya atani samya ritoyi kuri je nzobiguteza nzokurinda gahinda sinzicara nawe uhagaze nzogukunda ndagusomere igihe cyose ku buryo uzomenya ngo hari umuhungu yabayeho kuko uzovuga ngo mbega wewe wahoze hehe ko utaje mu buzima bwacu ngwino mpereke
bitazangurisha amaso yawe ndahari kandi kugana ngwino nkujyane mu isukari ihoraho isosa ngwino wumve ku buryohe Imana yampaye. ntuvuga amajambo menshi ngo unasaraze. Nakwemeye. Wanyemeye? Wanyemeye? Murakoze cyane. Murakoze cyane. Imenga ntuguruka mu kirere. Imenga nturira. Imenga. Oya nturire waje. Mwana wanje, mwana wanje Robert, ngira nkubwire mwana wanje, ndabona ko biraremba rwose, ndabona isumu banshizemo kibondo iriko irakura, ngiye kubona ko ndiko iranyica, ariko mwana nagira nkuganirize ndakubwire icyo ugira wirinde. Ndabona mwananje ndakubona ko isumu igiye kunyica, ariko ngira nkubwire ukunde mupfukanyi wawe mutoya wawe, nzumukunde mube hafi, nzobane mukundana mufatanye mu nda nakundi, hama ikindi ugiye kwitaho cyangwa ugiye kwitwararika mwananje Robert, ndakubwira ibi bintu uko nuko rero mwananje mwana we aremvye pe. Burya rero mwananje ico ngira nkubwire ni iki utazibagira mu buzima bwawe, uzobeho Robert utinya. Urabona urya mugore ngo ni Kandida, uzobeho umutinya umucakure. Asha Kandida niwabona angejeje ibi byose niwabikoze, kandi mwananje Kandida bigaragara ko ari we yahitanye so, wahitanye so, uzobeho umutinya. Ya twakuze dufite ibikomere, ariko ntituzokwemera kononwa n'urwango, tuzokubaka ubuzima bushasha, twibuka abo twatakaje, izina ryabo ntirizibagirana mu mitima yacu, bazohora babaho. Uwabibeye ikibi azobura.
Izi saha ko atabiri ku meza byifashe gute? Ndiko ndarondera. Kandi wowe mwino minsi wowe bagucunge kubera yuko mw'iyi minsi usigaye ngo sinzi ibintu bihaye zisaho utarashira ku meza ubona ari sawa Ibikorwa bya byambana byinshi niyo mpamvu. byagwiriye rero ko nzi ngaha tutarenza abantu batatu hatawa kane wiyongereye ko ibikorwa byabaye byinshi n'ibiyi Mbabarire kandi ndabizi. sawa mbere ugatubona ntamuheruka no mwijoro atataje Jewe tunamubonye ko atatafise barize sinje yagiye. Nandi asubira kubona. ivarize ntigeze akubwira iyo agiye Aya ntakinyambariye. Gusa igera ngenda mu bagi sakoshi tugeze kuri taxi ndamubajije ngira. Ngusinyeje kumenya yagiye. Niciye nzi. sawa niwe ugiye Désolé, le numéro que vous avez composé n'est pas disponible pour le moment. Veuillez réessayer. Désolé, le numéro que vous avez composé n'est pas disponible pour le moment. Ivete mwananje ko mbona muri iyi minsi wahindutse uguma uvyintiriwe ubuziki ko mbona ikintu cyacu cyose ufungura nibi gutera kumiruko. Mama, ni iki cyotuma nezerwa kakanya? Ni igiki wowe naco tuma nge munezero? Kunsuzuguza mama, umuvyeyi yemera, umuvyeyi nubaha, ukazana umuhungu tungana mu nzu. Ambere papa jewe, ujya mwana tungana, turi mu rugero ujya n'uwo mwana wawe, kuko wumva ko woza n'umuhungu tungana ngo aje kumbera papa. Mama nunagire n'isoni, ubu warabuze abandi bagabo mungana mu bana, ntakuja kubana n'uryo musoni kwe. Urabona ko nonezerwa ngo hari ibintu byiza ngaho wanzaniye. Ni iki cyo umunezero ngaho? Uvyumvirije nawe. Ni iki cyo umunezero kunzaniye ko umuhungu tungana. Ujya turi mu myaka ine. Ukacuzana ngo n'umugabo warose. Umva utamara amaje. Aho uraca mu bandi bantu gufisa umugabo. Jye naciye mu isite. Bambwira ngo he wa mwana w'umusirikare. Urumva iryo zina rinezeje. Ubu abandi bakobwa tungana bahora bambaza mbega ujya mama wawe ujya mugabo yazanye ni mama wawe cyangwa n'uwe wawe. Wumva ari ibintu bishimishije neza ndyoherwe twarazanye umugabo ndafise papa wanzanye amasida kuri indero niko mara bya bimbanganye byari byandinze nabuze kwihangana nabikubwiye. Mama zarakunaniye kwihangana n'imyaka yari iheze n'ukuri ko wari wasezeraniye ngo nawe ndi mugabo uzoja nta bindi bibazo uziteza. Ibi ni biki biguteye mwaka kanya? Se mama narinzi ntabwo ari we. Ni iki caguhindura? Ni iki kiriko kiraguhindura? Ni iki kiriko kiragutera ibintu? Mama ibintu n'ukuri ntabwo bishemeye, ntabwo ari ibintu byubashe byiyubashe n'ukuri nk'umumama nka wewe. None uciye mu bandi uravuga iki? Aho uraja mu bandi bantu ukavuga yuko warose umugabo muri kuramara amazi pe. Icyo gusa nicyo kiguteye intuntu, nicyo kiguteye agahinda ko naronse umusore. Umviriza Ivete mwananje, reka bavuga n'iyi mu nda iravuga.
barahivuga kandi batazi n'icyo atwaye ngiswe jewe babona kandi amahitamo n'ay'iwanje nta muntu witsa kumpitiramo nimba ubona yuko mbere Ivete jewe sindasaza ngo mbe umukecuru ngo arengeje yaho ntorondera umusore kandi umusore niwe akibasha niwe agifise inkomezi inguvu niyo mpamvu nahisemo umusore washaka nje kurondera na bijya bitama vyashaje byo muri rimwe jewe wanje aho baracyavuga na bado rero nimba no ntunje ku gatwe kandi ugezaho nimba byari bigutuntuje ushaka uturike ushaka umeneke amahitamo n'ay'iwanje narahisemwo nuyo nyene nta wundi point Nga mama sinasi cyumviro cyane bari ushaka umugabo ariko umenye yuko aranyemera akazoza kanje none nda muhungu yonyemera abonye ingeso office nda muhungu bona yonora ubo abonye ingeso office ego uri kuranyikira akazoza ino uri kurakora nzi ko bizongerera ko ingaruka ingeso mbi nuko nuri kubimara yankagenda ndatanga mu bandi bagabo nawe kwemera kumuzana mu nzu tukabana ni ingeso mbi zahe mama ariko wumve ko kuranyikira akazoza ubu nta muhungu yonyemera bivanye n'ibintu uri kurakora mama nawe utaniye n'indani urashobora kunja ku gatwe jewe ukambwira iryo jambo mama uramubise va mu maso n'undi munsi ntuzosubire kumbwira iryo jambo imbecile Grand frère, vyakugendekeye gute kugira ngo ushobore kwisanga ahantu nk'aha? Nabonye ugize imisi udataha, ndatoza ndabura, niko kugutelefona umbwira kuri ngaha. Vyakugendekeye gute mukuru wanje kugira wisange ahantu nk'aha? Kugira wisange mu buzima umuhungu nkawe w'ibogare muri quartier y'abakobwa bemera muhira bari barateje uruhagarara kashoca vrimo ku muntu utamakazi nk'uyu bo mboza kubwira uracari muto ari mwigisha utaratahura sibyo muri ubu buzima hariho ibintu bigoye cyane kurusha ibindi. Amarira iyo avuye mu maso akamara gukorokera hasi nta musi n'umwe yigeze asubira indani ariko uranegera. Amazi amaraso iyo asesetse nayo agakorokera hasi nta musi n'umwe yongeye kandi gusubira mu muntu. Urabyumva kumbwira ngo ndi boga, kumbwira ngo ntacyo mbuze. Icyo mbuze kirahari, kandi nagitakaje kera haheze igihe kinini ya cyane. Icyo kintu ngomba kuronka naragitakaje. Urabyumva icyo mbuze kirahari kandi igihe nzogishikako nawe utomenya. Rero ntabwo n'ikigugu uranzi, sinagutaye turi kumwe je ndi ngaha, ariko hari ikibazo gitunze mu muryango. Sigaye bo bindekere hanyuma ugende utekanye, nugira ikibazo uzontelefone kandi cyose uzofise uzongufona, sinzogutura mwene mama sibyo. Hanyuma dusigaye bindeke je ndi umuntu mukuru, nta musi n'umwe wabayeho nigeze ntari ibintu nk'urututsi sibyo. Rero nugira ikibazo ugende utekanye, avyumva genda wicara utekanye. Igitumye ndi ngaha uzokimenya. Nawe
ubundi ndakuzi nyene karago kabazo nyene kuko twaburanye sino ndazi yuko atakintu wokora uhubutse mukuru wanje. Imyaka yose nabaye urabizi, twakuze dufise agahinda kenshi, twakuze duhangayitse urabizi, naraguharaniye kugira ngo wewe ushobore kuba wokura. Mama yagusigira uri gatoyi cyane, rero ntabwo wibaza ngo noguta cyangwa ngo nogukorera amakosa. Nta musi n'umwe nzigira ndagukorera amakosa ngo ndagusige ngo ugende. Urabyumva? Tekana, ndagukunda urabizi. Okay? Sigaye ngiye papa wawe, ngiye mubyeyi wawe usigaye kuba ndi ngaha ntabwo nagutahiye. Ba nk'umugabo ukomeye cyane. Wabyumvise? Rero je ndagiye. Okay. Hamwe usigaye ukendura kuruko ikintu cyononekara. Okay? Sawa. Usigaye ikibazo cyose tukimpamagara umenyeshe. Sawa. Sinakurekeza. Tugenda kose sindapfa mu n'umuryango, akazi kanzanye ngana kana kicu kandi ngomba kugatsinda byanko byakunda.